Morati le wena mmuwi wa ena tshebeletso, re tlo bua ka nalane ya ntate Stanley Tshabalala eo e leng hore o se a re siile ha jwale. Ke e mong wa karolo ya batho ba ileng ba etsa sehlopha ka puo ya Sejatlhapi ba re in the formation of Kaizer Chiefs. Ke o mong wa the-founding members tsa sehlopha seno. Jwalo ka re mmona mono a nang le A-STD, mme a na le bona mono sebakeng seo. Mme ntate o fihletse dintho tse ngata, ile a ba yena coach ya pele ya Bafana Bafana, mme o nkile karolo e kgolo papading ya bolo Afrika Borwa. A bapala hape karolo e kgolo sehlopheng sa Orlando Pirates. O siya lefatshe lena la ka kwano e ne ntse e le karolo ya Orlando Pirates. Mme ntate Stanley Tshabalala o hlahile ka 1949, mme dilemo tsa hae di ne di le 75 ha bophelo ba hae bo se bo tloha kapa bo kgaoha fatsheng la ka kwano. Bo kgaohile ka lebaka la ho thunyuwa ha hae selemong sena. Selemong sena o ile a fumana kotsi eno moo e leng hore batho ba ile ba mo kenela a iphomoletse ha hae mane, mme yaba o ba le dikotsi ka puo ya Sejatlhapi ba re injuries. O ile a kena sepetlele a natswa, mme ho fumanehile hore yona taba eo ya ho thunywa ha hae ke yona e leng hore e bakile hore ebe o re siile lefatsheng la ka kwano. Mme e re bolella taba e nngwe ka tshireletso ya rona re le ma-Afrika Borwa kapa Afrika Borwa ka kakaretso. Ntate Stanley mora wa hae ke tokollo eo le neng le mo tseba haholo ka mmino. Mme ntate Stanley o ile a sebetsa haholo, ba bangata ba mo tseba mane lenaneong la hoseng le bitswang Ha Re Ye Morning Drive Show, le neng le etswa ke ntate Chomane Chomane. A rata hore e moholo yena ba tsheha ha monate a re e moholo banna. Mme e ne le ka moo ba leng ka teng. Ha moya wa ntate Stanley o phomole ka kgotso, ha moya wa hae phomole ka kgotso le wa badumedi ba bang kaofela. Mme Afrika Borwa e lahlehetswe ka tsela e kgethehileng. Bolo ya Afrika Borwa, mme re rata hore ba leloko le metswalle ba tshedisehe le Stanley Foundation. Le Stanley Foundation e leng foundation-eng eo a neng a entse ho thusa le ho ntlafatsa papadi ya bolo ka hare ho Afrika Borwa le ho thusa di-legends. Ya neng a o tlisetsa nalane ena ke Thabo Mafike a le diphapusing tsa kgaso tsa Broadcasting Bloemfontein. Mametse